Hérna eru seiði sem að ég svolítið gaman af. Hérna er mógurndaseiði. Nokkru tugir. Sést náttúrulega sjálfsagt ekki eða svona sko. En kannski ef við förum alveg von í þetta. Það ætti nú kannski að Já, þetta ætti nú alveg að sjást stækkuð þetta upp. Það sést aldrei allt, sko. Þetta eru nokkrir tugir. Þetta er orðið risastór seiði meðan við þegar það fæðast, sko. Því þau bara sjást reynilega ekki með berum augunum. Þau eru orðin hvað, mánaða gömul eitthvað slys. Elstu, þetta eru tvær hrygningar. Mógurnda er hérna. Er hérna eitthvað staðar. Já, þau eru nú bara að hrygna hérna í fimmta sinn á mánuði inn á hérna. Greinlega undirbúið hrygningu, þannig að steinina þarna. Ekki byrjuð, en það er að byrja. Við erum búin að hrygna uppgerandi kaffi í dag. Hérna erum við tviskarnir sem að hérna erum ákvörnda. Og hérna erum fyrst myndan, síðan ég postaði mynd á hann í gæri að vera þetta. Gæri á. Já, sá var ég hérna, þessi voru með glás af rognum um daginn. Ég held að það væri nú þegar fættu en sniglarnir hafa hreinsaði allt upp. Það er alltaf, sniglarnir eru svangir sem þeir þurfa líka að borða. Já, fara bara smá yfirferð að vera þetta. Smá yfirferð. Hérna er mangan og par. Já, það er reyndar vantan og eiginlega eina kettling. Það er tveir kallar og ein kettling bara hérna. Vantan kettlingu, auglýst hér með. Svo er hérna Bricardi og eitthvað lera, ég man ekki hvað er hérna. Á ljóslaust búrið, jú, það er krippafar líka og eitthvað annað. Og alveg tveir sniglar opingilega, sko. Nefnilega sníklar. Eitthvað kemur frá hún Óla, vinur mínum. Hérna er búið að vera svolítið mikill stríðstans. Það er hérna Albin og Aura Tuss hérna. Einhver stær inni. Þau eru alveg í brjáluðu gíl, sko. Ferðu úr öðru búri gæri yfir í þetta. Það er búið að vera bara stríðst á síðan. Það hefur verið búin að hrygna áður en kvöldið er komið eða búið. Þetta er svona búið að vera svolítið breytingar núna á búrunum undir öllum daga. Yellow Tail, Nice og Yellow Lab. Vantar kettlingar fleiri. Í báðum, bæði Yellow og Yellow Tail. Hérna er allt fær úr sem var og komin bara seiðahópur. Það er eitt og eitt. Hérna kennir hún ýmsa grasa. Compressiceps, alveg tugi stykki. Yellow Tail Ace. Rusty. White Tail Ace. Nokkri hvíti kofvitar, eitthvað af krippa ungum, eins og ýmislegt grams. Og hérna sem að stóru hlunkarnir allir voru, Pollini og Regboa og áður hákallar og leirafarku, hérna bara
Það eru smáfiskar, smáfiskardót. Svona ungfiskar. Já, já, fullað mér líka. Það sama sagði hérna. Hérna Bjart Demsi. Eitthvað, þeir... Já, þeir fjórir... Já, sex... Hvíti komitar. En rösti í helling. Og eitthvað að... Eitthvað af Whitehallis. Krippar eitthvað nokkrir. Frá Antoni Ragnars, Ragnar í Antonsfyrkiði. Þessi hafið ágjart núna eins og í 360 lítur búri. Það var bara nokkuð gott. Jæja. Það nú búin að fara yfir þetta svo oft. Á, það nú bara slökkt ennþá í rækjubúru og diskusabúrunum. Við kveikjum bara þessu snöggvast, fyrst að það verið byrjað á þessari vídeotöku. Þetta já, eins og svona flestir vita, þá er þetta kallað rækjubúr. Nú er það gróðubúrið. Þetta er ýmis kvikindi. Já, já. Mest að gefa í það þá. Þá verður það komin eftir smástund. Eitthvað þessum. Það ekki oft gefið í þetta. Já, en ég vil gefið allan einu sinna dag. Svona einu sinna dag. Hérna sefulinnar, það ekki alveg helling að segja þeim. Hérna. Já, góða slátt allavega. Kíkjum á þetta betur rétti smá. Og diskusannir. Hérna eru tupur. Kveikja á þessu. Og svo er þarna þar í einu búri sem Elvar Sigurðsson á. Það nú búið að kveikna hér og kveikjast á því. Hæ? Ætla að kveikja þetta. Hjá þessum herramönnum og konum. Það nú tímar og ára á sen. Klukkan ekki nú nógu margt fyrir hann. Ekki nógu margt fyrir... Sannan að kviknar eitthvað á þessu. Þetta er sem sagt það sem maður kallar stofubúrið. Er ég svona skjálfvettur eða eitthvað? Já, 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 viss. Þið fáið eilaristing með þér. Það sendi mér ekki lækningsreikningin. Hérna sendum við par í hvað fyrra dag. Það var bæði til svona að létta á 730 lítra búruna og svo á því að við fundum par út úr þessu þá settum við það hérna. Gaman að þessum kvikindum. Það gaman að öllum fiskum. Við veit ekki hvað maður er lengi með diskus. Það er alltaf að vera að breyta eitthvað. Það eru hvora svona. Það eru allan að breyta breyta en tegut í þessu einstu tveggjara fresti, sko. Það er allt búið að vera í þessu hákallar og alls konar skrikvíkinni og nú er það diskus. Það er það svolítið skemmtileg sem kemur frá Jóhanni hérna í Hafnarfirði, hérna. Ég keypti nú hérna 70 kardinóla og 40 glóletetrur. Fékk kardinólan í gælindýr og glóletetrunar í fiskó. Eitthvað fekk ég að tjörfa.
Og síðan fekk ég 14 frá Jóhanni hérna í Hafnari og hér í því voru bara stæð, og eru stæðstu kardinálar bara sem ég hef séð. Ég búin að vera með kardinálar í ára og tugi, sko. Ég hef aldrei séð svona svag, þetta er allt full stóri kardinálar. Það getið ímyndað hver þessi stæðstu eru stóri, sko. Þetta er algjöra hlussu, sko. Svakalega stórir. Henni lótu sem góði. Hann er fyrir allt öðru í sér stað heldur en hann er ekki að stáður í þetta. Reyndar var það ekki þessi, hann er annar sem kom í fyrra og hann spretti svona upp. Og hafði nú matarbox á floti og það koma svona 16-18 blöð svona upp. Og síðan kemur eitt hérna úr miðjum lótus knappinum í miðjunni upp og blómstrar mjalla hvítu blómi. Þekki nú ekki mikið hvernig hann á að blómstra, hann stóð stutt við uppi eftir að blómi kom upp. Það var mjalla hvít í 2-3 daga síðan, svona varð það hálfdruslulegt, sko. Nú það er ekkert merkilegt, hérna er líka pleko einhvers staðar flottur grænn eins og Pétur Pétursson var að einmitt að selja núna í gæra fyrir þetta og síðan er eitt blakkúst þarna. Já, það eru þrír hérna upside down eins og sést þarna. Já, er þetta búið? Það er svolítið spenntur að fá undan þessum. Svolítið spenntur að sjá hvað skýður. Það er svolítið lit á vatni. Setti filter medium frá EasyLab í þetta. Og það verið að gera vatnaskipti í dag. Vatnaskipti í dag í því. Þest eru parið sem áttu um daginn, já daginn, og með annar mánuði síðan. Þau hérna, þau hringdu í stórabrunnu, í 720 litrarum, á svona keilu, og ég færði hana að hinga yfir með rognaðan. Og það kom allt út. Svo er ég búinn að gera ýmsar æfingar sem að prufa þetta. Það er nú ekki eitt lifandi aðeim. En kallinn allavega var alveg æstur í að fá meira og kell ekki líka. Þannig að ég setti það hérna yfir. Jæja, sjáum til. Herðu, þetta er nú bara búið. Jæja, við ætlum aðeins að kíkja á hérna rækjubúrin gagnvart eitthvað sem komið fram. Eitthvað sem kom frá hann, já. Sko, rjúka öll í burtu. En sjá ég hérna öll sefiluseiðin. Nú fáið þið meiri helvarsting. Kýtur allt. Ég vil hjáta sjást. Það er eitthvað 20 allan eitthvað svo lið, sko. Ég veit það ekki. Allan að það. Og lengi átt okkur á því, sérstaklega ég og Elvar að Sigurs pældi mikið í hvaða kvikindi þetta væri. Eða væru. Eftir nokkra daga pælingar þá fórum að googla sefilum og sáum að þetta voru seiðum frá þeim. Það reiknaði aldrei með að þau myndum að reikna hérna. Svo eru stórar rækjur hérna, 6 stykki, 5 bambú, 3 gerðir að þeim, þarna sést nú í eina, það eru 2 svona alveg eins, mjög stórar aðeins. Ég fékk hérna 3 rækjur frá Pétur Péturs, kipti þar um daginn,
hérna sést mamman eða pappinn, ekki við hugmyndum hvernig á að kynngreina þessi kvikindi. Hérna er rækja hérna bakvið. Risarækja. Þetta er svona bambútegund. Það eru fjórar, svo er hérna devil filterskrimt. Hún er eins og humar hins vegar. En þetta er allt filter. Þetta er allt filterskrimt. Já. Það er kannski að fyrst að vera á þessari vitleysum. Að sjá aðeins hvað það er í. Já, þarna sést nú í devil filterskrimt. Þannig að það veit ekki hvað hann sést vel. Þetta gráa kvikindi þarna. Þetta er bara með skél eins og humar og sporð og allt. Með tvær gripklær en svo þreifar á fjórum. Kíkja aðeins á herbyggjana Guðbjargar. Guðbjargar Sóla Sigfúsdóttir. Það er hérna. Þar eru nokkuð búr líka. Sveiflaði myndaðin. Herre, sæl. Við að fá að taka mynd hérna af búrunum þínum. Já. Hérna er 130 lítra búr. Sem að... Maður kveikja ljósi, Guðbjörg mín. Já. Það er svo mikið sól, glugginn. Æja, þetta sést ákjörlega. Þetta er 130 lítra svona... Hingang, ingang, gjung, búr, eitthvað ekki mest. Og hérna, í því hjá henni er eitt par af krippum. Fjóri ram. Þetta. Og nú verður að stóla mig hvað þeir heita þessir. En við þrjá svona, það eru tveir kallar. Það vilja nálgast frá frekar kettlingu, ég veginn. Það var nú meininginni, það var svo kall þegar að koma upp úr þess. Nú, hann er ankistur seri, var þið bara nokkuð stort. Og eitthvað, það er eitthvað að vera að bulla hérna. Sagði eitthvað er eplasníklar eins og eru í öllum búrum. Eplasníklar eru í öllum búrum, allflestum búrum og þeir eru ekki til að þrífa glir. Þetta er lygasaga með það hvað þessi duglir að þrýfa gler eða eitthvað slíkt. Og mikill meðskilningur, þetta sé vera gler hreinsi fiskar eða dýr. En það sem mér finnst vera snildin við þá að það sé hreins upp afgangsmat. Ég þarf ekkert að vera að spá í það þó ég gefi aðeins svo mikið. Þeir hreins upp af afgangsmatinn og afgangsmatinn er akkurat orsökin yfir fyrir því að fólk er með slæmt vatn í búrum fyrir utan það eða skiptir ekki vatn. Hérna eru svo nokkur seiði hjá henni, krippaseiði og snigla náttúrulega. Þá myndi ég segja bara þess að yfirferð lokna, lokið. Það má náttúrulega lengi tíunda hvað er í þessum fjárhagsbúrum. Þessi hérna er nú whitetail kettling með upp í sér. Nú, hún er byrjað að sleppa svona. Nei, þetta var nú ankistur sig. Hún er hérna bakvið, ég veit ekki hvað það sjá þetta. Það sjá það undir ökkuna ef þetta næst. Hún er með eitthvað upp í sér. Ég pröfði að taka úturinn í gær og það voru bara hálfrosku seiði eða svona rétt rúmlega það og ég sleppti þeim bara lausum hann honni og hún tíndi þau strax upp til sniðu í fiskar, mungleikarar. Svo eru asasniglar, asasniglar inn í talasýstabúrum. Þetta er svona ýmislegt kannast, látum þetta bara gott heita. Takk í dag.